Kra n wid yerzan ass-agi i usmekti n yiwen wass, ad yeqqim d ass n tlalit n yiwen uzamul i d-turew teqbaylit, wagi d Lwennas Meɛtub. Ass-agi nerza-d ad s-nerr tajmilt, mer d lebɣi awfan ad yili gar-aneɣ, imi ifassen n leɣder ḥewṣen-t, zik lḥal. Ur tettunefk ara tegnit ad t-nissin, axaṭer ilaq ad nẓer mliḥ mliḥ d acu yeswa. S waya, tisutiwin-agi akk tijdidin sellent i tuɣac n Lwennas. Lwennas d win yecnan ccna tamḥaddit. Neẓra akk d akken yessawal ar tlelli, yessawal ar tugdut, yessawal ar tdukli, ladɣa nekkni s Leqbayel, yezga yessawal-aneɣ-d ar tdukli, yessawal-aneɣ-d ar tlelli, akken ad neɛqel iman-nneɣ d acu i neswa. S waya, ad awiɣ kra imedyaten n wayen yecna Lwennas, ma ɣef tdukli, anda s-yenna, limer yiwwas ad neddukel, idurar ad rmimzen. D ayagi, ad nessawel syagi, s teɣri n Lwennas, ay atmaten a Leqbayel, tlaq-aneɣ tdukli. Mačči d rregmat gar-aneɣ, mačči d tijmatin ad timcemmat gar-aneɣ. A lukan ad nkemmel tabrid i d-yenǧer Lwennas, d abrid n tdukli. Ad nedduklet ɣef yiwen wawal. Axaṭer ass-agi, ad nteddu ar nnger, nnger, ahat teẓram d acu, ulac nnig nnger. Yessawal, ulamma ur d-nruḥ ara ad nexdem tasertit dagi, umeɛna Lwennas imi d ccna amḥaddi i yexdem, neẓra akk d akken yessawal ar, ixdem tasertit deg ccna-ines. Acḥal d abrid i d-yenna belli tamurt n Leqbayel ilaq ad s-d-yuɣal yiseɣ.